Pemerintah Kota Banjarmasin bersama DPRD Banjarmasin membentuk Pansus Raperda SOTK nang di dalamnya salah satunya bila salawas ini Satpol PP wan Damkar menjadi satu kesatuan, maka nantinya akan dipisah sehingga Damkar akan digabung dengan BPBD, ngarannya menjadi Dinas Pemadam Kebakaran Penyelamatan wan Penanggulangan Bencana Banjarmasin. Ya kan? Kemudian Permendagri yang Pemerintah Kota Banjarmasin bersama DPRD Banjarmasin membentuk Pansus Raperda SOTK nang di dalamnya salah satunya bila selawas ini Satpol PP wan Damkar menjadi satu kesatuan, maka nantinya akan dipisah sehingga Damkar akan digabung dengan BPBD, ngarannya menjadi Dinas Pemadam Kebakaran, Penyelamatan wan Penanggulangan Bencana Banjarmasin. PLT Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin Edi Wibowo wayah ditakuni Prima TV jelang kamarian Senin 21 Juni 2021 madahkan, berdasarkan Permendagri nomor 16 titik beratnya lebih ditekankan pada Damkar. Sedangkan BPBD wan Damkar mempunyai dua institusi nang berbeda karena Damkar apresiasinya ke Kementerian Dalam Negeri, sementara BPBD apresiasinya ke Badan Penanggulangan Bencana Nasional. Sehingga penggabungan Damkar ke BPBD ini, ujar Edi Wibowo, perlu dikonsultasikan karena berkaitan dengan permintaan dana wan bantuan ke pemerintah pusat. Jikapun nantinya Damkar wan BPBD masing-masing berdiri sendiri, maka perlu ada kajian kembali oleh bagian organisasi wan tata laksana Sekdako Banjarmasin, leading sektor dinas teknis, pengusul produk hukum. Bila nantinya memungkinkan, maka tipenya bisa B atau C. Namun pengkajiannya dikembalikan pada dinas teknis. Menurut Edi Wibowo, alangkah baiknya bila Damkar wan BPBD berdiri sendiri karena melihat barisan pemadam nang cukup banyak di Banjarmasin ini, maka sudah sepantasnya atau selayaknya bila Damkar memiliki dinas atau badan nang mengurus keberadaan barisan pemadam kebakaran ini. Kalau memang bisa berdiri sendiri, lebih baik berdiri sendiri. Tapi kalau itu dengan misalnya tidak bisa, ya mungkin apakah terkaitnya masih tetap di Pol PP, ya kita tunggu kajian di organisasi lah seperti apa anunya. Layaklah di Banjarmasin ini Damkar berdiri sendiri, Pak? Dengan kondisi seperti ini, ya bisa lah. Mau lihat. Tapi intinya kita lihat dulu lah kajian dari organisasi, karena kan yang menentukan itu kan kajian dari teman-teman organisasi. Edi Wibowo menegaskan, bila penggabungan Damkar ke BPBD maupun tetap berada di Satpol PP atau masing-masing berdiri sendiri, tentunya dikembalikan pada kajian dari bagian organisasi wan tata laksana Sekdako Banjarmasin.